Mäin Numm ass Estelle, ech si vun Onperfekt, eng kooperativ a sozial Entreprise am Beräich vun der Liewensmëttelrettung. Mir schaffe ganz enk zesumme mat Produzenten aus dem landwirtschaftleche Beräich. Dat heescht, mir bidde verschidden Hëllefen un. Engersäits maache mir zweet Recolten, zum Beispill mat der Zalot. Dat sinn dann Produiten, déi um Feld stoe gelooss gi sinn, well se net de Krittäre vun eisem Marché entspriechen. Zum Beispill, si sinn ze schnell gewuess an hunn ze kleng Blieder. Wat mer och maachen, ass einfach Wueren ofkafen oder halt eebe Feldaarbecht maachen an dofir kréie mer dann Wuer en échange. Fir eis verdingt all Produit eng zweet Chance an dofir hu mir e Buttik opgemeet, wou mer eebe grad kënnen déi Produite verkafen. Also Muerten, déi ze kromm sinn, Gromperen, déi ze kleng sinn, Tomaten an alle Formen, quasi alles, wat net eisen Normen a Standarden entsprécht, haaptsächlech am ästhetesche Beräich. Dofir ass eis och ganz wichteg, dass mer d'Leit doriwwer opklären. Mir konzentréieren eis dobäi net nëmmen op de Beräich vun dem Geméis a vum Uebst, mee och op déi Thematik vun engem Mindesthaltbarkeetsdatum. Dat heescht, mir verkafen och Jughurten, déi iwwert dem Mindesthaltbarkeetsdatum sinn, och Saachen, déi Verpackungsproblemer hunn, zum Beispill esou wéi Téi. A mir halen och Workshoppen a Schoulen oder aner Institutiounen, wou mer dann déi Informatiounen, déi mir iwwer d'Lëtzebuerger Liewensmëttelindustrie gesammelt hunn, weiderginn, fir dass d'Leit hir eegen informéiert Entscheedunge kënnen treffen, wa si hir Liewensmëttel kafen.